די שיעור ווערט געלערנט לזכות דוד בן פייגא ומשפחתו. כ' חשוון די וואך איז די יארצייט פון ר' שלום קאמינקער, הרב הקדוש ר' שלום בן ר' יעקב יוסף, איז געווען פון די צדיקים וואס זענען געווען די חבריא קדישא פון די הייליגע ראפשיצער רב. אין א ליכטיגע וועלט, אזעלכע צדיקים, געווען א ידיד נאמן, מורא'דיג מורא'דיג נאנט מיט די צאנזער רב, צוויי חברים נאמנים, שפעטער אויך מחותנים, די צאנזער רב האט גענומען א איידעם פון די שפעטערדיגע זיווגים, איז שוין געווען א אייניקל פון ר' שלום קאמינקער, ר' אלעזר שפיצינער, אבער געווען אין דעם אין דעם אווירה תלמידים פון ראפשיצער רב, שפעטער נאכדעם דער ראפשיצער רב איז אוועק פון די וועלט, איז ער געווארן א תלמיד מובהק פון די ערשטע בעלזער רב, פון די שר שלום פון בעלז. אינטערעסאנט אז די צאנזער רב וואס איז געווען זיין ידיד נאמן ממש, איז אויך געפארן צום בעלזער רב, אבער ער האט זיך נישט געהאלטן אזוי שטארק אז א תלמיד אז ער איז געגאנגען פארן אין בעלז, צאנז, און פון דארטן באמת איז ארויס די גאנצע מושג פון צאנז, די גאנצע גזע צאנזער רב, ראפשיצער רב איז אוועק, האט ער אליין געפירט, און ער איז געפארן צום בעלזער רב צום שר שלום, אבער ער איז נישט געווארן אזוי אזא שטארקע תלמיד אזוי ווי ר' שלום קאמינקער, ר' שלום קאמינקער איז נאכן ראפשיצער רב איז ער געפארן אין בעלז, אינטערעסאנט איז געווען אז ס'איז געווען אמאל וואס די קאמינקער רב איז געווען צוזאמען מיט צאנזער רב נאכן פטירה פון ראפשיצער רב, און דער רבי שלום קאמינקער האט באמערקט אויפן צאנזער רב אז ער איז ער טוט עפעס אזא מין מנהג א נייע התנהגות אין עבודת השם וואס ער האט קיינמאל נישט באמערקט אויף אים די צוויי לעבן איז האט ער געפרעגט צאנזער רב פון וואס האסט גענומען וואס איז דאס דער דער נייע מנהג וואס דו פירסט זיך האט ער אים געזאגט דער רב האט מיר אזוי געהייסן טון. ער האט געזאגט דער רב האט ער געמיינט דער ראפשיצער רב, אים גערופן דווקא רב נישט רבי, אבער על כל פנים ער האט געהאלטן אז ער האט אים נישט משיג געווען, אבער צאנזער רב האט געזאגט דער רב האט מיר אזוי געהייסן, יעצט דער ראפשיצער רב האט שוין נישט געלעבט, האט דער קאמינקער רב פארשטאנען, דער רבי שלום קאמינקער האט פארשטאנען אז דאס הייסט אז דער ראפשיצער רב האט זיך נתגלה גע, האט אים יעצט נתגלה געווארן צום צאנזער רב, ער האט אים געזאגט נאך א גילוי אין תורה, נאך א גילוי אין עבודת השם. האט ער געפרעגט פאר זיין חבר פארן צאנזער פאר צאנזער רב פארוואס איך בין נישט זוכה צו א התגלות פון א פון רעבן, איך בין אויך געווען ביי דיר אין ראפשיץ, האט אים צאנזער רב געזאגט ווייל דו האסט זיך גענומען א נייער אם, א נייער אזוי ווי א נייע מינקת, דו ביסט געגאנגען האסט א נייע רבי, ביסט געגאנגען צום בעלזער רב האסט א נייע רבי, איך האב זיך נישט אפגעטשעפעט, ער איז געבליבן אין ראפשיץ דער צאנזער רב לאחר פטירה אויך, איז דער רבי זיך נאך נאך מגלה צו מיר. איז געווען דער ר' שלום קאמינקער איז געפארן אין בעלז זיך זיך געוועגט דארטן שפעטער ס'איז געווען די די רעבעצן פון די בעלזער רב געווען זייער באוואוסט מלכה יא די בית מלכות וואס איז דא זייער זייער חשוב'ע רעבעצן וואס די יודעי דבר האבן פארשטאנען איר גרויסע מדריגה ער פלעגט זאגן ר' שלום קאמינקער האט ער געזאגט אזוי מלכי צדק, ער זאגט אויף די פרשה, ווייל דער מלכה איז אזא ריזיגע צדקת, איז געווען אזא גרויסע מדריגה, דאס איז די סיבה מלך שלם, אז דער רב שלום איז געווארן א מלך, ער איז געווארן אזוי הויך, ער איז געווארן אזא בעל מדריגה, ווייל זי איז אויך געווען א גרויסע חלק פון די ארבעט אים ארויף אויפצוהייבן נאך נאך א מדריגה, נאך העכער, נאך העכער. אמאל איז געווען וואס דער בעלזער רב האט עפעס מגלה געווען פאר רב שלום קאמינקער עפעס א גרויסע סוד אין תורת הנסתר, און די צדקת די די רעבעצן מלכה האט פארשטאנען, זי האט באמערקט אויף רב שלום קאמינקער אז ער האט שוין געוואוסט פון דעם סוד, אזוי אויף א מדריגה איז זי געווען, זי האט געכאפט אז ער ווייסט שוין דער סוד בתורת הנסתר, שוין, עס איז געווען אזא הזדמנות האט זי געפרעגט פון רב שלום קאמינקער צו דו האסט שוין געהערט פון ראפשיצער רב דער סוד? האט ער געזאגט יא, איך האב עס איך האב שוין מקבל געווען, האט דער קאמינקער רב געזאגט יא, האט ער דערציילט, איך וועל דיר זאגן ווען איך האב מקבל געווען דעם סוד פון הייליגן ראפשיצן רב, האט ער געזאגט אזוי, אז ס'איז געווען איינער פון, מ'וועט פארשטיין שפעטער אביסל מער צו די התנהגות, ס'איז געווען איינער פון די יארן פאר פסח, און די חסידים אונז תלמידים זענען געקומען העלפן דעם הייליגן רב ראפשיצער רב, רבי שלום קאמינקער מיט צאנזער רב זענען געקומען העלפן צוגרייטן אויף יום טוב, און איך מיטן צאנזער רב האבן ביידע געשעלט קארטאפל, געשטאנען און געשעלט קארטאפל לכבוד יום טוב, ראפשיצער רב איז אריין, האט אנגעקוקט ביידע, און כדרכו בקודש וואס אלץ האט ער געטון באהאלטן און נישט געקענט כאפן זיינע עשיות מיט מיט די ראפשיצער רב האט ער געגאנגען און ער גענומען א אפגעשעלטע קארטאפל און ער האט עס געווארפן, ער נעמט איינע פון די ס'איז געווען געלעגן אסאך קארטאפל אזוי געשעלטע, גענומען איינע געגעבן א ווארף, ס'איז אריינגעפאלן אין די טאפ וואסער, ס'איז געשפריצט אויפן גאנצן עולם. אלע האבן זיך צולאכט, כאילו אזא ווילדע, אזוי פון באופן חיצוני, אזא אזא עשיה, וואס איז געשפריצט אויף אלעס און אויף אלעמען, און אלע האבן זיך צולאכט, און דעמאלטס בשעת מעשה, זאגט רבי שלום קאמינקער, האט זיך דער הייליגער ראפשיצער רב אראפגעבויגן צו מיר און מיר מגלה געווען דער סוד בתורת הנסתר. דאס איז געווען די, אין דעם חדר זענען געווען די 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 הייליגע צדיקים. אבער ווען מען רעדט, באלד וועט מען זען אז רבי שלום קאמינקער האט איבערגענומען דער התנהגות פון זיין רבי פון ראפשיצער רב, אבער פארדעם דארף מען מקדים זיין אז די די גאונות פון פון רבי שלום קאמינקער איז בכלל נישט צו משיג זיין. ס'איז עס איז אזוי אזויפיל מעבר פון אונזערע מדריגות וואס מיר רעכענען תלמידי חכמים וואס מיר רעכענען גאונות, ס'איז ס'איז גארנישט צו משיג זיין. ס'איז דערציילט. ס'איז געווען ר' מלך הורוויץ פון יארטשיוו, ער איז געווען ביי זיין שוועסטער קינד, וואס ער איז געווען א א אייניקל פון ר' שלום קאמינקער, האט ער געזאגט אזוי, אז ער האט ער האט געזען ביי די שס פון ר' שלום קאמינקער, אז אין סוף מסכת נידה שטייט, ר' שלום קאמינקער שרייבט אזוי, בן תשע שנים אנכי היום, היום סיימתי שס. ניין יאר, און נאכדעם האט ער געשריבן א הדרן אויף שס אין די גאנצע עמוד און די גאנצע קומענדיגע עמוד א הדרן אויף שס, מ'האט אים גענומען אלס קינד צו גאוני עולם האט זיי פארענטפערט זייערע שאלות, ס'איז ממש נישט צו נישט צו דערהערן אזא ריזיגע גאונות, ס'איז געווען אין לעמבערג אין לבוב איז געווען א גרויסע גאון רבי יעקב בורנשטיין האט ער געהייסן האט ער געזאגט אזוי, אין די פיר ווינקלעך פון די מח פון רבי שלום קאמינקער ליגט כל התורה כולה, אין איין ווינקל בבלי מיט ירושלמי, אין א צווייטע ווינקל, אז ווען מען זאגט עס אויף אזא סארט אופן, האט עס אויכט א דערהער ווי מסודר. אין איין ווינקל ליגט די בבלי מיט ירושלמי, אין א אנדערע ווינקל ליגט אלע אלע ספרי הפוסקים, אין די דריטע ווינקל איז דא אלע ספרי קבלה, אין די פערדע ווינקל איז דא אלע מדרשים מיט אגדות השס, און אינמיטן פון זיין מח איז דא די פינטעלע פון יראת שמים וואס באשיינט אלע פיר ווינקלעך. איז א הגדרה פון א פון א אדם גדול אויף די אויף די הייליגע רבי שלום קאמינקער געווען אזוי אדוק אין יראת שמים און אייבערשטן און געהאט די גרויסע מדריגה פון פון קענען תורה אויף אזא פארנעם זיך מגלה געווען תורה צו אים רבי שמעון יערעסלאווער האט ער אמאל געהאט צו גאסט ביי זיך דער גרויסער רבי שמעון יערעסלאווער דאך געווען ביי די אלע גרויסע צדיקים מאריך ימים געווען אסאך דאס דער צדיק וואס האט געזאגט אז ער מאריך ימים געווען בכלל נישט לפי די דורות, ער איז געווען ביי די אלע גרויסע צדיקים, שפעטער האט ער געזאגט אז, מען האט אים געפרעגט ווי האט מאריך ימים געווען, האט ער געזאגט ווייל ווען מען פרעגט שאלות זאגט דער אייבערשטער קום אראפ וועל איך דיר אלץ פארענטפערן, איך האב קיינמאל נישט געפרעגט קיין שאלות, אויף אלעס וואס האט פאסירט, אבער האט מיר דער אייבערשטער נישט אראפגערופן אז איך זאל איך זאל וויסן די תשובות. איז דער רבי שמעון יערעסלאווער האט אמאל געהאט צו גאסט ביי זיך רבי שלום קאמינקער. רבי שלום קאמינקער איז געווען, ס'איז געווען צווישן ראש חודש מיט תשעה באב אין די ניין טעג. און ס'איז אריינגעקומען א איד צו רבי שמעון יערעסלאווער, און ער האט געזאגט אז ער וויל מאכן א סיום אויף א מסכתא ווייל ער וויל מ'זאל קענען עסן פלייש, איז האט ער האט ער א סיום דא, און ער וויל עס מאכן דא ביים רב אז אז רבי שמעון יערעסלאווער זאל קענען עסן פלייש, האט ער זיך אזוי ווי געווארן צוקאכט, איך האב ביי מיר כל התורה כולה ווילסט מיר גיין מאכן א סיום, וואס גייסטו מיר דא ברענגען? און ער האט כאילו געזאגט דארפסט א סיום דארפסטו? אז מען האט ר' שלום קאמינקער דא קען מען עסן בשר, אזוי האט ער זיך אנגערופן. למעשה איז אין חמדה גנוזה, פון די זשימיגראד איז דא די סיפורים דארטן, די זייער מדויק פון פריערדיגע, ברענגט ער דארטן צו, ס'איז ער האט עס מסדר געווען א זון פון, זאל זיין געזונט און שטארק, א זון פון ר' משה האלבערשטאם, כ'מיין ר' שמעון שמואל האלבערשטאם, מיט דער בר אילן, שרייבט ער צו פון אונטן אז אין יעב"ץ, אין יעב"ץ שטייט אזוי די הלכה, נראה לי המקבל אורח תלמיד חכם בתוך ביתו, איז עס א יומא טבא ואין לך סעודת מצוה גדולה מזו, און נראה לי להתיר לאכול עמו בשר ולשתות יין אין די ניין טעג, און ער זאגט דארטן אז זיין טאטע, דאס הייסט ר' משה האלבערשטאם, ר' משה האלבערשטאם האט געשריבן אין זיינע כתבי ידות אז אזוי איז געווען ביי די ישמח משה. אז די ישמח משה האט אמאל געהאט אז ס'איז געקומען צו אים א גרויסע תלמיד חכם, נע ער שרייבט דארטן אזוי, ער האט געמאכט א גרויסע סעודה גדולה בבשר ויין, און ס'איז געווען דארטן אסאך תלמידי חכמים, און ס'איז געווען אין די ניין טעג אלס די תלמידי חכמים, און ביים צאנזער רב איז אויך געווען אזא מעשה, ס'איז געקומען א גרויסער תלמיד חכם, און ער זאגט לדעתי, אזוי האט ר' משה האלבערשטאם געשריבן, איז זיי האבן זיך פארלאזט אויף די יעב"ץ, אז ס'איז א ס'איז א סעודת מצוה, קאסט כל התורה כולה, אינטערעסאנטע ידיעה און א שטארקע לימוד, אז וואס הייסט כל התורה כולה? יעצט דער. עבודה וואס רבי שלום קאמינקער וואס איז די מערסטע מפורסם חוץ פון די אלע עבודה אין אלע עניינים איז געווען וואס ער האט מקבל געווען ביי זיין רבי ביים ראפשיצער רב ביים הייליגן ראפשיצער רב די אלע עבודות פון והצנע לכת. אלץ צו באהאלטן, באהאלטן און באהאלטן, און נישט בשום אופן נישט מגלה זיין, און מסתמא איז דאס געווען איינע פון די סיבות ער האט זוכה געווען צו אזעלכע מדריגות, ווייל ער איז געווען אזוי נאר כולו להשם, איז אטאמאטיש איז מען זוכה צו אסאך מער, אזוי ווי דער חובת הלבבות זאגט, ס'איז א, מען פארלירט, מען פארלירט אויב מענטשן ווייסן, איז אלץ איז געווען באהאלטן. און געווען כמה עניינים איז דאס געווען, ערשטנס, אז ער האט נישט מסכים געווען צו פירן בשום אופן נישט. געווען פון די גרויסע תלמידים, געווען א ריזיגע בעל מדריגה, קוויטלעך אלעס אלעס אלעס, אבער ער איז געווען א תלמיד, נישט מסכים געווען אזוי חושש געווען פון פון דאס אפשר זיין יאהר, נישט בשום אופן נישט מסכים געווען, ער האט טאקע מצליח געווען, ער האט מצליח געווען אז ער האט נישט געפירט, נאך א זאך אז ווען ער האט געשריבן עפעס, און א חידוש אין תורה, קען זיך פארשטעלן די חידושים אין תורה, תיכף ומיד האט ער עס פארברענט, ס'איז נישט געבליבן גארנישט. נישט געבליבן גארנישט פון זיינע חידושי תורה ווייל ער האט עס גלייך פארברענט, אמאל האט ער געזאגט אז ער איז א אייניקל פון דער רבי ר' הערשל, און דער רבי ר' הערשל האט נישט איבערגעלאזט, וויל ער נישט אז ס'זאל איבערבלייבן פון אים גארנישט קיין חיבור, און אמאל האט ער זיך אויסגעדריקט ווייל ער זעט די חיבורים וועלכע וועלן זיין קודם ביאת משיח, ער וויל נישט זיין אין די זעלבע שאפע ווי זיי. אזוי האט ער זיך אויסגעדריקט, אבער ער האט געהאט די עבודה פון זיין באהאלטן אויף אלע אופנים, און אויך דער זאך איז געווען בהסתר בתוך הסתר, און ער האט געהאט די עבודה, וואס אויף דעם דארף מען זיין גאר גאר א גרויסע בעל מדריגה, ער האט געהאט די עבודה פון זאגן ווערטלעך בדומה צו זיין רעבן, וואס. ווי ס'האט זיך געהערט כמילתא דבדיחותא, און ער האט מכוון געווען גרויסע גרויסע עניינים ווען ער האט געהאט די די ווערטלעך, מען ווייסט די עבודה פון הייליגן ראפשיצער רב וואס ער האט געבדחנ'ט און צדיקים האבן אמאל יא געקענט מיטהאלטן אמאל נישט געקענט מיטהאלטן און ס'האט זיך אויסגעקוקט פון אינדרויסן אז ס'איז געווען א א ממש באופן וואס ווערטלעך מיט זאכן, און דער תלמיד. האט משיג געווען און אויך זיך געפירט מיט דעם אופן. מען ווייסט אז דער הייליגער ראפשיצער רב בסוף ימיו האט האט אויפגעהערט רעדן, די מענטשן ארום זענען געווען זייער פארלוירן פון דעם פארוואס ער האט אויפגעהערט רעדן מיט די ארומיגע, ער האט בכלל נישט גערעדט, ער האט אויפגעהערט רעדן, און ווען דער זון רבי אברהם חיים פון לינסק איז געקומען פרעגן פארוואס האט דער טאטע אויפגעהערט רעדן, האט דער הייליגער ראפשיצער רב געזאגט ווייל ער האט געזאגט ווייל ער קען שוין נישט מייחד זיין, ער האט שוין נישט די כוחות אין די מח אז וואס ער זאגט זאל זיין א זאך וואס קען זיין אדער א תפילה צום אייבערשטן, אדער ס'זאל זיין עפעס א יחוד פון שמות, זאל זיין עפעס א, בעצם זאגט ער דא דברי תורה, זיי האבן געוואוסט די צדיקים וואס מען קען אויפטון מיט דיבור, און זיי האבן געוואלט א גאנצע צייט רעדן אזעלכע דיבורים און קיינער אין די וועלט זאל נישט וויסן, האבן זיי עס געמאכט מיט אזא מין לבוש על גבי לבוש, אלע האבן געלאכט, אלע האבן זיך געדרייט, און אזוי, אזוי האט דער הייליגער ראפשיצער רב געזאגט. בדרך אגב, איז טאקע רבי שלום קאמינקער געקומען סוף ימיו פון ראפשיצער רב ווען ער איז געווען אין די מצב, איז ער געקומען און ער האט געוואלט מקבל זיין דברי תורה, געווען א אינטערעסאנטע זאך, און רבי שלום קאמינקער איז געווארן נישט געזונט, און ער האט געדארפט בלייבן אין אכסניא, נישט געקענט קומען צום ראפשיצער רב עד כדי כך אז זיין שוואגער האט געדארפט זיין מיט אים, מיט רבי שלום קאמינקער, אים העלפן און מיטיב זיין, ווייל ער איז געווען אזוי נישט געזונט, און. ס'איז געווען פרשת לך לך, און רבי שלום קאמינקער האט זיך בעסער געשפירט, און דער שוואגער פון רבי שלום קאמינקער האט מרגיש געווען אז ער קען אים אפלאזן אביסל, ווייל ער שפירט זיך שוין אביסל בעסער, איז ער געגאנגען צום טיש פון הייליגן ראפשיצער רב, און ער איז צוריק געקומען, האט רבי שלום קאמינקער אים געפרעגט וואס א תורה האט דער רבי געזאגט, האט ער איבערגעזאגט דער תורה וואס מ'האט עס געלערנט דא, שטייט אויך פון אפטער רב דער תורה, אז. וואס איז געווען אברהם אבינו'ס נסיון? אברהם אבינו'ס נסיון איז געווען צו פאלגן די אייבערשטער, אברהם אבינו האט געקענט, די אייבערשטער האט אים דאך געזאגט אזויפיל הבטחות מיט אזויפיל זאכן אז ער האט באקומען עשירות מיט מיט בנים מיט כבוד מיט אלעס, איז פארוואס האט אברהם אבינו געהאט א נסיון נישט צו גיין? נאר וואס די גאנצע נסיון איז געווען אז ער זאל עס טון אן קיין שום פניות, אזוי ווי דער אור החיים האט געזאגט כאשר דיבר אליו השם, נאר ראפשיצער רב האט מרחיב געווען ארום דעם אז אלעס וואס דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט האט געמאכט די נסיון אסאך שטערקער, ווייל אברהם האט נישט געוואלט און האט עס געטאן בלתי להשם לבדו. רבי שלום קאמינקער האט געהערט די תורה, האט רבי שלום קאמינקער געזאגט אוי וויי אוי וויי זאגט ער די תורה איז תורה פון אויבן אין הימל, און דער ראפשיצער רב האט קיינמאל נישט מגלה געווען דער תורה, יעצט אויב ער זאגט שוין די תורה פשט איז ער נעמט שוין תורות פון דארטן, דאס הייסט אז דער רבי גייט שוין גיין, און יענע יאר י"א אייר איז טאקע דער ראפשיצער רב איז אוועק פון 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 די וועלט, אבער דער רב שלום קאמינקער האט געירשנט דער מהלך פון זאגן די ווערטלעך. ס'איז געווען די אלע תלמידים פון ראפשיצער רב פלעגן פארן אין לאנצוט צום יארצייט י א אייר, און רבי שלום קאמינקער בראשם, מיט נאך ריזיגע תלמידים, און זיי פלעגן, די סדר פלעגט זיין אז זיי פלעגן ווארטן דארטן אין געגנט ביז י ט אייר, ביז די יארצייט פון ר' מענדעלע, ר' מענדעלע רימינובער, איז יעדער צדיק וואס איז געווען דארטן פלעגט זיך עוסק זיין אין זיין עבודה אין די פאר טעג פון י א ביז י ט, אין די וואך מ'איז געזעצן צאנזער רב מיט תיקון חצות יעדער איינער, און ר' שלום קאמינקער געזעצן די וואך און האט געזאגט ווערטלעך, אזוי איז געווען, און מענטשן זענען געשטאנען ארום און ארום און זיך אזוי פרייליך געמאכט, זיך זיך געהאלטן אזוי די טעג אז ס'איז דא איינער וואס מאכט פרייליך דעם עולם, אזא עבודה האט ער געהאט, נישט געוואלט אז ס'זאל זיין. זיצן און לערנען, אבער אין די ווערטלעך איז דא א חלק פון דעם וואס מ'קען זיך אסאך לערנען. דאס הייסט, ס'איז געווען אלע מינים, ס'איז געווען אזעלכע וואס איז געווען יחודים, און אפילו אין די וואס מיר מיינען אז מיר ווייסן איז אויך געווען יחודים, נאר אבער ער האט גוט מחנך געווען און געזאגט גרויסע דברי תורה מיט דעם. איינע זייער א באוואוסטע, אבער ס'איז א לימוד גדול וואס דארף חזר'ן, און ס'איז כדאי צו וויסן אז דאס קומט פון ר' שלום קאמינקע האט ער געזאגט אזוי, אמאל האב איך פארהערט א שוחט, און איך האב אים געפרעגט אפאר שאלות, און דאס האט ער געענטפערט, די ערשטע זאך האב איך אים געפרעגט, וואס מיינט דאס א סכין אוגרת? איז דא אין מסכת חולין א סכין וואס מען שעכט א חלף טאר נישט האבן קיין פגימה, איז אז ס'דא אז ס'דא אזעלכע צענדעלעך אזוי ווי איז דאס פסול, איז די גמרא רעדט דארטן אז אמאל קען זיין אז ס'פסול אמאל נישט, ס'ווענדט זיך צו ס'רייסט ווען ס'שניידט, און ס'דא אוגרת און מסוכסכת. איינער פון די אופנים איז אוגרת ווי אזוי די שפיצן זענען, און די גמרא זאגט אויף דעם היכי דמי אוגרת, האט ער געפרעגט, זאגט ער אז ער דערציילט דעם עולם, דער עולם זאל וויסן, איך האב אמאל געטראפן א שוחט זאגט ער, און איך האב אים געפרעגט וואס הייסט סכין אוגרת, האט ער מיר געזאגט, וואס הייסט אוגרת איז פשוט, עס מיינט א א טאכטער וואס איז 12 יאר מיט איין טאג, דאס הייסט אוגרת. אה, דאס איז דער גיל, ס'איז דא נערה, און נאכדעם ווען מ'ווערט 12, 12 מיט א האלב, ווען מ'ווערט 12 מיט א האלב יאר, דאס איז דאס איז אוגרת. האב איך געפרעגט דעם שוחט, איז אויב אזוי וואס מיינט בוגרת? האט ער געזאגט, וואס הייסט א אויסגעטרוקנטע פייג? וואס הייסט? בוגרת הייסט א אויסגעטרוקנטע פייג. איז אויב אזוי וואס מיינט גרוגר גרוגרת? גרוגרת וואס מיינט? האט ער געזאגט וואס הייסט גרוגרת הייסט א ספק זכר ספק נקבה. איז וואס מיינט אנדרוגינוס? האט דער שוחט געזאגט הער זיך איין, דאס ווייס איך נישט, וויפיל איך ווייס האט דאס נישט מיט הלכות שחיטה. דו פרעגסט מיר אנדרוגינוס, דאס דאס ווייס איך שוין, דאס האט נישט מיט הלכות שחיטה. די מעשה פלעגט ער דערציילן. ס'איז דאך אזא לימוד נפלא עד מאוד די מעשה. א מענטש איז צוגעוואוינט זאגן א, זיך פארענטפערן מיט אזא מין שקר אזא, ווייסט ער גיבט אזא זאג א תשובה, וואס איך ווייס נישט, זאג מען ווייסט יא. וואס פאסירט בדרך כלל, אז פון דער שקר וואס דער מענטש האט געזאגט, כאפט עס אים אין א צווייטע פלאץ, דארטן ווערט ער יעצט תקוע, ווייל ער האט דאך געזאגט אזוי, איז זאגט מען נאך א ליגנט צו פארענטפערן די ערשטע ליגנט. יעצט וואס פאסירט אז מען כאפט ביי די צווייטע ליגנט, מען האלט זיך, מען פארדרייט זיך אזוי שטארק ביז ביז מען טרעפט זיך אזוי מיט אזא נאראנות, מיט אזא סארט מעשה, אזוי ווי דער שוחט געפינט זיך. אמאל איז ער געקומען צו פארן צום בעלזער רב, און ער האט געזאגט פאר זיין רבי אז ער האט געהאט נישט קיין לייכטע וועג ווייל ס'האט זיך צובראכן, די מציאות איז געווען אז אלע פיר ראד, דאס איז די גלגלים, די רעדער פון די עגלה, פון די וואגן, האט זיך אלע צובראכן מיטן די נסיעה. און ער האט דערציילט וואס האט פאסירט ווען ער איז געקומען צום רעבן האט ער געציילט וואס האט פאסירט אונטערוועגנס האט ער געזאגט אזוי איך בין געקומען צום רעבן מיט צוויי קל וחומר'ס און מיט צוויי גזירה שוות ווען ס'האט זיך צובראכן די ערשטע ראד און ס'איז געבליבן דער וואגן מיט דריי האב איך געמאכט א קל וחומר ס'איז דאך דא אזעלכע וועגענער וואס זיי פארן מיט צוויי איז מיט דריי קען מען דאך זיכער פארן דאס איז געווען א קל וחומר, נאכדעם נאך א ראד האט זיך צובראכן, מען מאכט א גזירה שווה, אז ס'איז דא אזעלכע אנדערע עגלות וואס קענען פארן אויף צוויי, קען איך אויך פארן אויף צוויי. עס האט זיך צובראכן די דריטע ראד, האב איך געמאכט נאכאמאל א קל וחומר, אז עס איז דאך דא א שליטן, דאס הייסט אז ס'איז דא א וואס מען גייט אויף שניי, וואס גייט אן רעדער בכלל, איז אויב דאס קען פארן און קען אנקומען פון איין פלאץ צו די צווייטע אן קיין שום ראד, איז איך האב איין ראד, קען איך דאך פארן מיט דעם, האב איך געמאכט א קל וחומר. שפעטער האט זיך צובראכן די פערדע ראד, ער מאכט נאכאמאל א גזירה שווה פון דעם שליטן, אז אויב יענע זאך קען פארן קען דאס אויך פארן. אזוי האט ער געזאגט. די ערשטע באבובער רב ר' שלמה פלעגט דערציילן אסאך די די מעשה, באבוב האט מען אסאך דערציילט שלום קאמינקער מעשות, די צדיקים פון באבוב האבן אסאך, פון זיי איז דא אסאך געבליבן די ווערטער און עובדות, ס'דא זייער אסאך סיפורים, און האט ער דערציילט די ערשטע באבובער רב האט ער געזאגט, איך אליין קען א פאר כוונות אין דער שיחה, אזוי האט דער באבובער רב געזאגט. מ'רעדט וועגן ערשטע באבובער רב, ער קען אויך פון די כוונות וואס איז דארטן דא. דאס גיבט אונז אסאך וואס צדיקים האבן געזאגט וואס זיי אמאל איז געווען וואס די צאנזער רב האט זיך צוגעהערט און האט געהערט ווי דער רב שלום קאמינקער דערציילט א מעשה פון עפעס א אדם כפרי וואס זיין נאמען איז תנחום און ער האט אים גענומען אלס א חתן, ער איז געווארן א איידעם ביי איינעם. און ער האט מאריך געווען מיט כל מיני ווערטלעך, די עולם האט שטארק געלאכט, און די צאנזער רב איז אריינגעקומען און געזאגט וואס איר פארשטייט נישט, וואס ער האט געזאגט דו כאפסט אז היינט זאגט ער צו זיי איז י"ד אייר, און דארף מכוון זיין די פסוקים נאך די ספירת העומר, איז תנחום אין למנצח דאס איז די ווארט וואס איז די ווארט וואס מען דארף דארט מכוון זיין, און פון אנא בכח איז דאס חתן, איז תנחום געווארן א חתן ביי ביי איינעם, איז זענען דאך אזעלכע. ער האט געכאפט פון אונטער די טיר ווי ער פירט די מעשות מיט זיינע יחודים פון די ספירת העומר, און די עולם לאכט, ער מאכט אויף א נאמען, ער מאכט אויף א מעשה. נאר דערמאנען נאך א פרט וואס איז געווען פון די באהאלטנקייט פון רבי שלום קאמינקער, איז געווען וואס ער איז נאכגעגאנגען די צדיקים נסתרים. עס איז דא אזא ווי א וועלט פון הסתר, ער איז אריין אין יענעם וועלט, און א מענטש וואס איז באהאלטן קען זען באהאלטענע זאכן אויך. און ער פלעגט זיך אנטון מיט אנדערע בגדים, און ער פלעגט נאכגיין די צדיקים נסתרים. איינמאל האט ער פארשטאנען פון בעלזער רב אז ס'איז דא אין לעמבערג איז דא איינער פון די צדיקים נסתרים, און האט אים געפרעגט אז ער וויל אים זען. ס'איז אריכות אין א מעשה, מיר דערציילן עס בקיצור. האט ער אים געזאגט, נו פאר אין לעמבערג, און אז דו האסט עיני שכל וועסטו אים קענען זען. האט נישט געזאגט וואס וואו ווען, איז געפארן גארנישט געטראפן קיינעם נישט האט זיך געדרייט געדרייט געהאט עגמת נפש, אריינגעקומען אין שול אמאל האט ער געזען ס'איז דא א קבלה ספר דארטן, האט שטארק געוואלט די קבלה ספר, אבער ער האט געפרעגט פון די מוכר וויפיל וויל ער דערפאר, האט די מוכר אים געזאגט א פרייז פון עפעס 12 רייניש צו וואס, און ער האט געזאגט אז עס איז צופיל געלט ער קען עס נישט באווייזן, און סוף. האט ער געזאגט נו, דער רב שלום האט שוין מסכים געווען צו צאלן זעקס, אבער יענער האט געזאגט אויף 12, דו גיבסט מיר נישט 12 גיב איך עס דיר נישט, האט ער געלאזט די קבלה ספר דארטן, האט זיך געדרייט, נאכדעם איז ער צוריק געקומען און געזען אז די קבלה ספר איז שוין נישט דארט, האט ער געפרעגט פון דעם מוכר ווער האט עס גענומען, ער זאגט נע, ס'איז געקומען איינעם דא, א וואסער טרעגער, סתם איינער, א פשוט'ער מענטש, האט עס געקויפט פאר 12 רייניש. האט שוין געכאפט או דאס איז ח ווער איז יענער וואסער טרעגער, געקויפט די קבלה ספר פאר 12 רייניש, האט עס נאכגעגאנגען און נאכגעגאנגען. און ער האט אים געטראפן וואו ער וואוינט, און ס'איז געווען לעבן דעם איז געווען א שניידער, און ער האט זיך, ער האט זיך אריינגעכאפט, ער האט געעפנט די טיר פון די וואסער טרעגער'ס צימער, און ער האט געזען קבלה ספרים מיט זאכן. ר' שלום קאמינקער האט מחליט געווען אז ער וויל אים נישט שטערן, ווייל יענער האט זיך דאך באהאלטן, וויל ער גיין ביינאכט שטיל שטיל ביים פענסטער צו קענען יענעם זען ביי זיין עבודה. אבער יענער האט מרגיש געווען, יעדע מאל ר' שלום איז אנגעקומען נאנט נאר צו דעם פלאץ, האט יענער אויסגעלאשן זיין ליכט, און ר' שלום קאמינקער האט געהאט א מורא'דיגע חלישות הדעת פארוואס ער שטערט יענעם פון זיין עבודה, איז ער האט מחליט געווען אז ער גייט עפענען די טיר, עפענט אויף די טיר און ער זעט אז יענער איז שוין נישט דארטן, און ער פרעגט דער שכן דארטן, זאגט ער יענער האט גענומען אלע זיינע זאכן, אלע זיינע ספרים איז אוועק געלאפן, דער דער צדיק נסתר האט מרגיש געווען אז מען גייט אים נאך, איז אוועק געלאפן, ער איז געלאפן אין ארץ ישראל. די סוף פון די מעשה איז, אז ס'איז געווען א אנדערע תלמיד פון ראפשיצער רב וואס האט געטראפן דעם איד אין צפת, און ער האט אים אויך פרובירט נאכגיין, און דער צדיק נסתר איז צוגעגאנגען צו יענעם תלמיד און געזאגט, איך האב שוין אמאל געהאט אזא מעשה, אבער אין יונגע יארן האב איך געהאט כח צו אנטלויפן, איך בעט דיר א טובה טשעפע זיך אפ, איך האב נישט קיין כח, לאז מיר אפ. און ער פלעגט נאכגיין, ער פלעגט נאכגיין, ער האט געטראפן די צדיקים און די זאכן, און די, ער פלעגט מיטנעמען גבאים צו די פלעצער וואס ער פלעגט גיין צו טרעפן די צדיקים נסתרים, און די גבאים האבן געוואוסט למחצה לשליש ולרביע, זיי האבן נישט געקענט באמת מיטהאלטן, אבער עס איז א שטיקל לימוד אויך, אז מען זאל וויסן אז ווען מען גייט אריין אין עולם פון נסתר, איז די די אינטערעסאנטע זאכן מיט די חברים וואס מען האט, מיט די אלעס וואס מען איז דא אין די עולם הנגלה, באקומט מען אין די עולם הנסתר אויך, ווען מען איז באהאלטן פון פון מענטשן און די עבודה איז באהאלטן מיט אלעס. מען דערציילט אז ס'איז געווען א א מעשה פון א גילוי אליהו אויך, ס'שטייט אין די פריערדיגע ספרים, אז אמאל איז ער געגאנגען אין גאס און ער האט געטראפן א איד, געטראפן א מענטש, געפרעגט ווער ביסטו? יענע מענטש געזאגט, וואס וועסטו האבן פון דעם אז איך ווייס, אז דו ווייסט וואס איז מיין נאמען, איך וויל דיר נישט דערציילן מיין נאמען. האט ר' שלום קאמינקער געזאגט אזוי, ס'שטייט ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, וואס איז טייטש יושב, די אייבערשטער ואתה קדוש, די אייבערשטער הערט זיך איין תהילות ישראל, וואס איז די אייבערשטער'ס יושב תהילות ישראל? נאר די פשט איז אזוי, אין די שפראך פון מענטשן, אז א מענטש האט א גוטע פרנסה, זאגט מען, ער זיצט אויף א גרויסע קאסע, אזא שפראך, און אפילו ווען א מענטש האט א שטעלע. זאגט מען אז ער זיצט על כסא הרבנות אזוי ווי ער זיצט דארטן און דארט, האט ר' שלום קאמינקער געזאגט אזוי, אז דער אייבישטער על מה הוא יושב, אויף תהילות ישראל, וואס איז טייטש, ווען אידן זענען משבח און מפאר דער אייבישטער, איז דער אייבישטער'ס חיות אז אזא בחינה כביכול אז אויף דעם איז דא די עולמות זענען לעבן אזוי ווי אויף דעם, האט ר' שלום קאמינקער אויסגעפירט, ווען א מענטש טרעפט זיין חבר וואס ער האט אים נישט געזען אסאך צייט, און ער באקומט אזוי ווי א שמחה בליבו, ער האט שוין לאנג נישט געזען, און ער זאגט ארויס פון מויל, אוי ברוך השם אז איך זע דיר. דער אויף דעם, אויף די זאכן, עס איז אמאל טראכט מען עס איז אזוי ווי א שוואכע תהילות ישראל דער זאך, אויף דעם איז דא תהילות ישראל, פאר דעם איז כדאי צו מכיר זיין כל איש יהודי, צו קענען נאך א איד און נאך א איד, למען יוכלו, ווען מען טרעפט זיך זאל מען קענען מהלל ומשבח זיין פאר דער אייבערשטער. ס'איז אזא אהבת חברים אזא, ס'איז אזא הכשר מצוה מען זאל קענען האבן א שמחה, נאך א איד, דער איד, יענער איד, און מען דאנקט דער אייבערשטער מ'האט אים געטראפן. איז אויב אזוי וויל איך וויסן ווער דו ביסט. אזוי האט רבי שלום קאמינקער געזאגט. האט ער אים געזאגט אז איך בין אליהו הנביא, ושמעתי בשמים, איך האב געהערט אויבן אין הימל, אז מ'איז שטארק משבח ומפאר די ווערטער וואס דו האסט יעצט געזאגט. דער דער ווארט, דער צוגאנג, דער הבנה אין תורה, איז אויבן אין הימל האט מען עס שטארק משבח געווען, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, תיקון חיבר להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.